Ikaduha na unta yana kun diri siya makauli. Ikaduha na unta. Sa Miyerkules. Kay Biyernes unta yana. Ay, siya ada, ma'am. Basta ikaduha na ini yana kun diri siya umuli. San, ito na nga kuan, kadamo pa naman ini gud, di ba, ma'am, an kuan, makuan gud, mahugaw. Ini nga kuan, mahugaw. Di ak maaram kun hain siya. Sanglit, san kuan na, akon anak, nagkuan sa iya nga, may-ada nagpahibaro nga okay man kuno siya, tapos ginkuan an akon kuan nga, ay kabaraka, safety man ak, anhi la ak, anhi. Okay la hiya? Okay la. Kay ano nga kinahanglan niya magtago? Ito naman, diri ak maaram. Kay wara na gud sa akon siya kuan. Waray siya sa akon paliwanag, kay nano na kuan siya. Basta waray, waray. Waray siya. Basta siring la. Hin-o niyo ginsusuportahan, ate? Si Mayora Susa. Ako, ma'am, 30 anyos ak, tikang ak 30 anyos, hasta yana 50 anyos ak, tuman ngani an iya kuan ni Mayora. Waray ak dida magpabutang kolor nga iba. Kay tungod siya gud an akon ginsusuportahan. Ma'am, adi, ginkaklaro ko la kan Mayora yana, makikita man siguro niya. Mayora, ayaw kabaraka. Si Kapitan waray didi yana sa Banao, di ak maaram kun hain siya, pero an iya siring, safety man kuno siya. Pero di ak nakukuan. Masakit. Hin-o yana it im yana ginhunahunaan nga kuan kun ano? Di ak maaram, ma'am, kun hain gud iton kuan, basta. May nakita, ate, ha post. An imo, hi Kapitan is nakada ha post, tapos baga naghurar na kuno ha kaluyo. Iton di ak maaram kun kuan na, siya na la an aton hulton, siya gud an magpaliwanag. Kay bisan ngani dinhi sa mga kuan, may-ada la it nakukuan na sugad sini na isyu. Waray, diri mapapadara si Kapitan na sugad siton na mga isyu, waray. Kay kadamuan pa nga nagkuan sa iya nga sugad sini, sugad sini, waray gud siya magkuan. Pero may-ada la siguro iton siya ginkukuan na. Ate, may-ada ba, tuod ba nga ginkanhi kamo hin mga private armed groups antes sumulod an mga sundalo dinhi? Dinhi sa, waray gud din, di ak ngani, ma'am, kay kagab-i la ak dinhi nganhi. Kay ako talaga kumana kay siring ko sa akon didto mga anak, yana, waray dinhi imo tatay, masagka ak sa Banao, ako anay didto magga-guide san mga tawo. Ipapakita ko sa ira nga ada la kit gihapon. Kun sin-o an aton inuugopan, ayaw kam kabaraka. Ada la kit gihapon. Ada. Bisan waray si Kap, ada la kit gihapon. Kay an politika gud yana talaga, ma'am, mahugaw. Kadamo san ginkukuan nira, kadamo. Pero diri ak makakabaton sito na mga kuan kay karuyag ko siya gud mismo na personal kay siya gud an magpapaliwanag siton kun nano an iya kamutangan. Oo, pero safe hiya. An iya siring sa akon anak, safe siya. Sidnga imo mama, safe ak. Oo. Mauli ak, mauli ak. Sorry, mauli ak. Oo. Mauli ak. Pero ito nga issue, ate, nga ginsulod kamo hin PAGSS dinhi ha barangay. Dinhi, ma'am, waray gud tala. Ambot kun diin iton ngani la it na issue, di ak maaram. Basta didto sa Inuragyao, may-ada la sa akon nagpakiana. Hin-o iton? Nga hain si Kap. An akon gud talaga baton, di ak maaram, yana, kay waray pa umuli. Asya la iton, ma'am. Maupay unta ngani, umuli na gud siya kay an mga tawo dinhi damo ipapakiana. Ako natangis la ak. Kay dak siton, siring ko sa ira, hulta niyo si Kap, hulta niyo. Kay siya siton makakabaton. Kay nano nga, hasta yana, waray pa siya umuli. Hangad ko la it na makauli na siya kay para man liwat. Ate, nag-report na kamo ha pulis? Kay di ba sobra? Waray, dak nga nagkukuan man kay. Kumanhi na ba an pulis? Maninag. Ano man baga an siring ha iyo hin pulis? Diri ak maaram kun asya lain man sira man, ma'am, an kumuan. Sira man la, ano. An army? An army. Oo. Sira man la an kuman yana, sira la. Waray na la ini kaagahon. Kaagahon. Na nagkuan. Pero waray pulis nga kumanhi ha imo? Di ak lugod maaram, sino kay. Kilala ko gad kun an uniform nira nga pulis, waray pa man kumuan. Ambot la didto sa Inuragyaw, sa akon mga anak. Kay didto man si Kap nauli sadto nga kuan, kay kagakulop la ak nahinganhi. So, ano man niya nagtimo hihimuon, ate? Ano it im plano? Ka, although may-ada na information, may-ada na niya paabot ha iyo nga okay hiya, safe hiya. Ano it imo plano? Kay an akon ta karuyag sidngon na umuli na gud siya nganhi. Umuli na gud kay ginbibiling gud siya san iya mga konsehal, nga mga civilian nga naugok sa iya. Pira it voting population it kuan? Kun maaksyonan ngani, ma'am, 240. Kun maaksyonan ito na adto sa Manila. Pero di ngani maaksyonan, harani la ada, magiging 200. Di gad ak sini kabisado kay an bag-o la ak dinhi nga BHW, kay an una nga BHW, umiwas, kumuan ba, umundang siya. Ako an ginpalit ni Kap na BHW salit. Di pa ak maaram kun kuan gud an, pero dinhi gud an botante. Okay. Okay, maupay nga aga utro, ma'am. Ipapakiana ko la yana nga siring pa nimo hin duha ka adlaw nga waray ni Kapitan. Ano it baga imo motibo o imo karuyag nga ungara nga iginpapakita o iginyayakan ngadto han mga molupyo hini nga Barangay Banahaw? Karuyag ko unta ba nga kumuan gad la sira kay anhi man ak, ako na la anay dinhi ba magkuan na mintras waray pa an akon asawa, si Kapitan, di gad sira mabaraka. Kay damo gud naghahangad na siring ko, an aton inuugopan, ayaw kit kakuan na ngadto kit. Di ta pababay-an, siring ko. Usa la siya nawara, bug-os pa ini dinhi na kuan. An mga kagawad po? Anhi, anhi sira. Ano siring niya ha imo nga asawa? Kay Papakita an kabarak-an diya? An iba, oo, an iba, ambot siton. Kay sige man sira pakiana, an akon la siring, di ak siton makakabaton, kay di ak maaram kun kuan. Siya gud unta dapat an bumaton siton nga iyo pakiana, kay di ak maaram. Sige, ate. Ano na la iton imo mensahe ngada yana kan Kapitan? Akon unta, kuan, Rick, kun nakakakuan ka man yana, unta umuli ka na. Kay kabataan, nababaraka liwat. Di ko kaya, siring ko, kay an mga tawo didi, iba gud. Di ko kaya ini na ira ginsakukuan sa akon. Kay pagpakita na didi tungod kay adi may-ada naman didi awtoridad, mga kuan. Uli na, uli na. Kay nahadlok hiya? Nahadlok hiya pag-uli? Diri, diri ak mamaaram kun ano. Ma'am, paano nawara hi Kapitan? Lumakat la ba hiya nga waray na bumalik or ginkuha hiya dinhi ha iyo balay? Lumakat talaga, mag-upod kami sadto. Lumakat la siya, tapos waray na makauli. Di ak maaram kun nano an kamutangan. Mag-upod kamo ngain? Ngadto sa magsuhong. Pagkatapos, nawara na hiya didto? Di, kay lumusad man siya, sir, kay may-ada siya gin-asikaso ngani tungod sini nga project ba. Siring ko ngani, paliwasan na la. Paliwasan na la kay si Mayor busy pa gud. Siring niya, may pirma naman kan Mayor. Pero ginkita ko iton na papel na dara-dara niya, an igbaw may pirma na kan Mayor. An didi sa ubos, iya ngaran ginpirmahan na, ma'am. Pero didi, mapirma pa si Mayor. Asa siring ko sa iya, mapirma pa didi si Mayor, Rick. Kay uho, duha niya pirmahan, siring ko, duha niya pirmahan. Siya, aduy, oo, nahingalimtan ada ini ni Mayor. Sagdi kuno, ilalakat ko ini. Siring kay, mapirmahan man ak ni Mayor. Ano nga project? San iya iton, ma'am, 20%. Asya iton. Asya iton 20%. Sige. Ate, ano liwat it imo gusto ipaabot nga mensahe ngada han mga taga-Barangay Banao nga nahulat kan Kapitan, an mga residente nga ani dinhi? Kuan na, di gala sira mabaraka ba unta. Kay mapakita kun kuan, mahibaroan naman ini niya na may-ada na dinhi nagkukuan. Mauli gud iton sira, mauli, mauli. Kun may-ada sira ipapakiana, hulton na la nira si Kapitan, kay siya siton an mabaton kun nano an iya kamutangan, kun kay nano nga wara siya magpakita nga pira na ka adlaw. Siya na la siton mabaton, ma'am. Sige. Pero safe la kamo gihapon han imo mga anak? Yana, ako dak dinhi nahadlok na kay tungod anhi naman, may-ada na klaro na, ma'am. Dak maaram didto sa Inuragyaw. Kay kabataan gud la sira didto. Pero may-ada man kami kuan, kay nagkukuan na kan sa internet, nahikukuanan ko man, ma'am. Nga nangungumusta, kumusta kam dida, may-ada ba da tawo nga napakada, siring nira, wara ma. Ay kuno kabaraka ngadi kay bisan sira didi sa amon mga kahiripid, kukuanan man kami didi. Salamat. Salamat, te.